And this is pertaining to the Gyanvapi hearing. It has resumed in court now. The arguments are now continuing. Varanasi court has resumed the hearing of the petitions that has been filed by the Muslim side in the Kashi Vishwanath Temple Gyanvapi Mosque complex dispute. They are seeking the appointment of a different Advocate Commissioner. Legal editor Harish Nair joining us with more details on this. Harish, the arguments have begun. Is the issue likely to be settled today? Yes, that's right. Remember this Varanasi civil judge is hearing the petition filed by the Anjuman Intezamia Masjid, that is the masjid side, seeking a change in the Advocate Commissioner because they have said that he is in collusion with the Hindu devotees who have sought daily prayers at the Mas Ringar Gauri and western wall of the masjid. So today they have said that they are seeking a change in the Advocate Commissioner, and also at the same time the Hindu devotees who have moved the court saying that pointing out there is a clear contempt of court as the large number of Muslim devotees and namazis who were standing inside the mosque did not allow the Advocate Commissioner to enter the mosque, though the civil court had directed the Advocate Commissioner to go inside the mosque and do a survey and videograph whatever he sees. But on 2 days, May 6th and 7th, the Advocate Commissioner was not allowed to enter the mosque, and therefore the Hindu devotees are arguing that this is a clear attempt to ensure that the truth does not come out. But the videographer who had shot several videos had come out and told Times Now whatever he saw. They had said that there were idols of Hindu deities on the western wall of the mosque. He saw the murals and idols of Mas Ringar Gauri, Lord Ganesh, Lord Hanuman and Nandi. So today all eyes on this court, which will decide whether to change the Advocate Commissioner as requested by the Anjuman Intezamia Masjid, or will the Advocate Commissioner continue and the survey continue. So all eyes on the civil judge Varanasi who will pronounce the verdict in 1 hour or so. All right, we're keeping an eye on those developments, Harish, but like you mentioned, you had spoken to those who visited the complex, and let's play out that reaction as well, because before these restrictions were put in place, they had visited the place. They corroborated that ancient traces of 2 swastikas, lotus symbols and even a Shivlinga and Nandi were seen inside the mosque. Listen in to these testimonies. ये इन तस्वीरों में जो दीवारें हैं इसमें परिवर्तन नहीं हुआ है, लेकिन पूर्वी भाग में जो घंटियों की कतारें थी, कमल की थी, उनमें सीमेंट से बंद कर दिया गया। लेकिन जो पश्चिमी भाग है उसमें जो ध्वंस आराध्य स्थल हमारे हैं इनमें परिवर्तन नहीं आया है। पश्चिमी भाग में जो भी ध्वंस है वह सब तो ठीक है, जो पश्चिमी भाग है सब के सब जो ध्वंस है सब यथावत हैं, और एक जो 4 फीट बाई 4 फीट के स्वस्तिक चिन्ह मिले जो है, जो कमल के चिन्ह हैं, सारे चिन्ह यथावत हैं सब जो है। ये मंदिर का हिस्सा है, ये मंदिर का हिस्सा है, और ये देखिए मस्जिद जुड़ा हुआ है। ये सफ़ेद वाला जो है ये साफ साफ दिखाई पड़ता है कि ये मस्जिद है, तामीर की गई है और ये मस्जिद का है। ये जो है लगायत जो है पश्चिमी दीवार ये भी है, ये जो है ये पश्चिमी, और ये जो है ये दीवार मस्जिद का है। ये देखिए मस्जिद का दीवार, ये मस्जिद मंदिर के ऊपर ही ये मस्जिद के जो है ढांचा बनाया गया है। ये जो सर्वे के विरोध में ये लोग खड़े हो गए हैं, क्यों? चोर के दाढ़ में तिनका। ये जानते हैं कि सर्वे होगा, वकील कमिश्नर सर्वे करने जाएगा, उसका वीडियोग्राफी होगा, तो ढोल में पोल कितना है, हमारी चोरी, हमारी चमारी, हमारी चकारी और हमारी बेईमानी स्पष्ट हो जाएगी। मंदिर है, वहाँ कोई मस्जिद नहीं है, गुंबद के रूप में एक बना दिए हैं, मस्जिद का स्वरूप दे दिए हैं। वो मस्जिद तो है ही नहीं है, गुंबद है, और हम लोग उस गुंबद को कभी भी स्वीकार नहीं कर सकते। हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि आदि विश्वेश्वर महादेव के मंदिर में कोई जाकर के नमाज अदा करे। जिसको आना है वह हर हर महादेव का नारा लगावे, वो अल्लाहू अकबर का नारा नहीं लगेगा और नहीं लगने दिया जाएगा।
वेस्टर्न वॉल में ये मूर्ति सब देखे थे, वीडियोग्राफ किया जी। आज मस्जिद की दीवारों पे 2 जगह स्वास्तिक चिन्ह दिखाई पड़े वो जी। और क्या देखा आपने? बस बाकी तो कमल के फूल वगैरह हैं, ऐसे बहुत सारे कुछ हैं। अच्छा, तो वेस्टर्न वॉल में माँ श्रृंगार देवी, गणेश सब देखा आपने? हाँ नंदी? वो नहीं नंदी भी देखा, जब परिक्रमा कर रहे थे नंदी भी थे उधर। और जहाँ पूजा होता है कमल के फूल है और शिलाखंड वगैरह है। ये जो अंदर है बाबा विश्वनाथ जी का शिवलिंग है। जितने भी उसमें खंबे हैं पुराने समय के, इसमें जो है भगवान के, विष्णु के, लक्ष्मी के, यहाँ तक कि बौद्धों के चक्र आदि जो है सब कुछ जो है वो पिलर में खड़े हैं, जो पुराने कलाकृति द्वारा बना अनादिकाल से जो पत्थर बनते थे उसके हिसाब से है। ये हिंदुओं की चीज है और टूटा हुआ हिस्सा तो आपको दिखाई दे रहा है पीछे का, जहाँ श्रृंगार गौरी है वो तो बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है। और उसमें स्वास्तिक बने हुए हैं, उसमें सब देवी देवता थे। हम लोग वहाँ बैठ के कथा सुनते थे उसके ऊपर चबूतरे पर, जहाँ पर ध्वंस किया गया है।